Hello, shraddhaban dayok dayika, patturu turu, Abhayadana Forest Monastery-t final round slab dalai dibatte. Ei slab dalai no poredi ar slab dalai no thebo ar pottom iye botte, first floor botte. Saotte dum dam ham soler, ei ye bagan bara soba salo gadot Bhogoban, ei soba sal dego do. Horoli tulitte final round slab dalai dibatte jaro ye tenga poije lagede okto oide ekku. Je jedok pare uri uje ejo, jedok pare uje ejo. 1 lakh tenga, 2 lakh tenga dan guribar nei diya oi. Onege ekko pillar dan guri pare do 50,000 or. Ek bag cement dan guri pare do 800 or. 1 quintal iye rod dan guri pare do 8,000 or. O, ek trip-e 200 ton pattor sponsor gorile 11,000 ek trip. Thik age, ai lakh lakh tenga di no parette ai ekko manuj. Chesta gorile onek somoyot ek trip guri no parle 100 ton do di pare do, 100 ton pattor sponsor gorile 6,000 tenga. Ejona je jedok pare. E 10 lakh de, 15 lakh de. Mui do sara jinghaniyen donge Buddho dhormo procharotte dongotte. Ejona je jittur pare uje ejo. Ei de final round slab dalai December-o bidiredi dibong. Patturu turu molloi contact guribele ole 9636762211. Ibot mor PhonePe-yo age, Google Pay-yo age, WhatsApp-o age, contact number-o age. Jidukkun shraddhaban dayok dayika puge pojime utture dogine songsarot jidukko agon. Amar je Abhayadana Forest Monastery-gan olode sara North East India-t Theravada Buddhist-unor bettun bej dangor Buddho viharan obo. Ei viharanor final round dalai solette, jaro ye hale dan gorede okto, hale dan gorede okto. Hale dan mane somoyot, lagette somoyot, dorkar pocchede somoyot, agudi agudi jeni shraddhai dan gorana, ibenore hale dan hoide. O, je jiduk pare ekka uje ejo, je jiduk pare uje ejo. Lajebar nei, je jittur joronot age, je jittur pare uje ebade. 1 ton pattor sponsor gorileyo het tenga, oke, oi hiye bol. 100 ton pattor sponsor gorile 6,000, 200 ton sponsor gorile 11,000, horoli ek trip bile mui dan gorim be, ai 2,500, ek bile 1 quintal rod dan gorim be, 8,000, obo mor bile hissu nei, ek bag cement dan gorim be, 800. Ekko pillar sponsor gorile 50,000 tenga, ma babo nange ok, bei bondhu nange ok, gedi hudummo nange ok, bai posaba nange ok, mogo nange ok, nego nange ok. 50,000 noi, jara onek established family, ghor giritti ham gotte gotte onek establish oyon do jibonot. Onek se dhoronor manuj agonde, tarar 1 lakh, 2 lakh, 5 lakh tenga dile hissu hoi no jai, edokke manuj agon. Ejona shraddha chitte motte noi do iben, Buddho dhormo procharotte, puran bola mongolotte, Buddhor sikkegan coming generation-une jahate pan, ei kamonatte. Ejo sale ei muan hamanot aro ekbar mo contact number dongor, 9636762211. WhatsApp contact number pariba, Google Pay pariba, PhonePe pariba. Bekkunore patturu turu hale danot ujebatte bekkunore moitri.